De qué fasiatz dins la vida? Nos podètz explicar un pauc? Dins la vida, ai fach de tot de ma vida. Es a dire, de qu'avètz fach coma mestièr? Ai fach lo repaisant, que après, un fraire de mon paire èra menusièr, anave far de la menuiseria, de charpenta, de tot ce que se pòt far dins lo trabalh del boès. I aviá una tanta que prenguèt un bochièr, moriguèt. A l'epòca, me calguèt tuar lo vedèl d'aquela tanta per, quò fa que vos dire, ai fach dins ma vida de tot, quoi. E ai ganhat pas res, parce que partiguère al regiment a 20 ans, n'aviá pas cap de sòu. Trabalhave plan, manjave bien, mès Diu me pagava pas. E ont èra la bòria? A Segonzac. Aquò èra la bòria de la femna o aquò èra la... Non, non, aquò èra la bòria de mon pèra. Enfin, mon pèra èra obrièr de familha, e la situacion qu'aviá, tot lo monde trabalhava e Diu pagava pas, èra pas complicat. Partiguère en Alemanha 18 meses, tornère riche coma un grapal amb de plumas. Voilà. E de qué fasiá lo revengut d'aquela bòria? Ne sabe pas res. Èra pas bèla. Manjàvem, beviam, quand ploviá nos molhàvem pas tròp, e puèi pas mai. Ne pòde pas dire mai, perque o sabe pas. E nos avètz dit que sètz estat tuaire de vedèl? Oui, amb de pòrcs, amb de vacas, amb tot ce que volgues. E cossí fasiatz? Ai començat a 18 ans e jusca 63 ans. E se fasiá dins cada bòria, se fasiá a l'ostal? E me fasiá, anave tuar, amb lo congelator, puèi anave tuar de pòrcs, de vedèls, dins las familhas. E cossí fasiatz per tuar un vedèl? Un còp de maça pel cap, lo penjave, lo sagnave, e coma puèi tuavan de vedèls de 400 quilòs, puèi crompère un revòlver, me caliá pas dire que ara me fariá claure, mès enfin, e voilà. Nos podètz explicar cossí s'enlevava la pèl d'un vedèl? E lo caliá escorgar. E cossí fasiatz per aquò? E lo caliá durbir pel ventre, las cambas, tot, e amb un cotèl lo caliá pelar, lo caliá escorgar. E los coflavètz pas amb un cotèl? Non, non, non. Ah, se fasiá pas plus? Non, non. Ah bon. Avètz vist escorgar un lapin? E ben, solament lo vedèl aquò's pus dificil, perque aquò's pus dur. E fasiatz de buòus tanben, de vacas? Tuàvetz de vacas? Ah, oui, oui. N'i a agut tuadas, oui. De pòrcs. E aquel jorn, aquò èra la fèsta a l'ostal, o cossí se passava? Ah, ben, anave de pòrcs dins los ostals, dins los particulièrs. Anave a Magrina, veniá a Caumont, veniá a Segonzac, a Sinhac, dont me sonavan. E per vos, cossí avètz aprés l'occitan, lo patoès? Cossí avètz aprés a parlar? Ne sabe pas res. L'ai aprés en ausint parlar los autres, l'ai pas jamai estudiat, ni jamai legit, ni jamai escrit. Qual es que lo parlava a l'ostal? Totes. Mai o mens totes parlavan lo patoès. Los ancians te parlavan patoès. E quand sètz anat a l'escòla, coneissiatz lo francés o pas? Ah, non, caliá pas estudiar lo francés, perque se parlavas patoès, te fasiás punir. De qué i aviá coma punicion? Ah, te fasián escriure 50 còps, escriviái pas pus, parlarai pas pus lo patoès, o sabe pas res. Nautres, quand èra una escòla libra a Sinhac, aquí, quò marchava pas a la trica, mès presque, quoi. Se t'ausissián parlar patoès, èras punit, quoi. I a pas de problèma. E quò vos arribèt? Ah non, non, pas tròp, cresi pas, non, quand même. I aviá un mèstre que i portavan una bagueta per nos punir, per nos tustar, e pel mièg de la bagueta, amb lo cotèl, i fasián una rea, e quand fotián petar quauqu'un, la bagueta petava. Ah oui. Voilà. E ara, la parlatz totjorn a l'ostal, la lenga d'òc? Ah, ben, la parlam quauque veriat, quò depend amb qual. Los enfants, los pichòts enfants parlan francés. E ambe la femna parlatz totjorn patoès o? Oh, patoès, ben, de quauque lòc, quò depend. Mai ni mens, quoi. Francés, patoès, coma ne vira, quoi. Ambe lo pichon enfant, la filha parla en francés, alòrs. La filha lo comprenon, mas non parlon pas. I a d'escòlas ont s'apren lo patoès. De qué ne pensatz d'aquò? Belèu qu'es bien. Un còp èra aquò èra defendut, totjorn. E ara belèu quò pòt tornar. I a fòrças causas que un còp èra èran defendudas e que ara son autorizadas. Qualas son aquelas causas? Ah, ben, sai pas. Un còp èra tot èra defendut. E ara tot es a pus près permés, quoi. Los vièlhs de nòstre atge, quò nos surpren un briat. E alèra, sèm sul Segalar, de qu'es aquò per vos, lo Segalar? Ten? Belèu. Perque un còp èra aquò èra paure. E pièi après, los potonons, soi-disant qu'avián fach la fortuna del Segalar, per ausir dire, quoi. I a pas grand causa. Mas enfin, pièi quand se metèron a far de potonons, enfin, avant la guèrra de, o pendent la guèrra de 39, los que fasián de potonons, fasián d'argent. Fasián de potonons, fasián un briat de blat, fasián un briat de cadun, e puèi de res, quoi. E lo resultat demorava puèi de res. Enfin, bon, aquò èra coma aquò.